ilusión. Dale, estamos con el reggaetón old school, ¿viste? Lo trae la Mari y lo traemos nosotros también acá. Estamos disfrutando de esos géneros que se extrañan a veces y tienen que volver. Mirá Don Omar con esas trenzas. No, qué buen videoclip, por favor. Miren reggaetón. Me encanta. Bueno, tremenda producción de videoclip también. Mirá lo que es. Muy bueno, ¿eh? Hace poco apareció en una alfombra, no me acuerdo en qué premios apareció Don Omar y tenía las trenzas y decían Don Omar siendo Don Omar. Porque Y sí, es recordemos que después característico de él. sí, eso. se había cortado el pelo, estaba diferente, pero había vuelto a las trenzas y uno Qué se temón, ilusiona. qué Uno temón. empieza a soñar en grande, volverá en algún momento algunos de Ojalá. estos temas y los esperamos. Pero ahora llegamos al puesto número 1. Y la tenemos a ella, bien ubicada ahí en el podio, en lo más alto de este martes urbano, María Becerra, Chencho Corleone y Bobby on the drums haciendo Piscina.